Э, дади Чипа, хӀара дерриге беригаш хьайниг Ӏаш я? Хьуьнца ю те воккха да, хьо гуттар а тӀаьхьуьйш волуш. Э, да, Ӏалашъе хьо, хьуна хьалха бехке ву дада. Охьахаал, цундела ас цхьа хазам дуьйцур ду хьоьга. ХӀара дӀахӀоттийра аса. Туьйра туьйра хилла бах, туьйра нана хилла бах, едда коьршух иккхина бах, бӀаьргаш доцчун гина бах, лергаш доцчун хезна бах, когаш доцург тӀаьхьаьдда бах, куьйгаш доцчун схьалаьцна бах, цергаш йоцчун Ӏаьвшина бах, лап доцчун дийцина бах, лаг йоцчун кхаьллина бах, гай йоцчун йиъна бах. Хаздари. Воккха да, хаза туьйра дийца? Хаза туьйра. Хаза туьйра дуьйцур ду. Ас хьуна муьлха туьйра дуьйцур ду, хьайна? Со жима волуш, тхайн бабас вайна дийцина туьйра дуьйцур ду-кх. Туьйран дӀадоладалар хир ду, дас кӀантана вониг эр дац аьллачу кицан тӀера. Дика ладогӀалахь. Цхьана де кхо кӀант хилла. Дас ша валале шен кӀенташка весет дина. КӀентий, хӀокху вайн махкара ара волуш кхо некъ бу шуна, оцу кхаа некъах ширачу ма гӀолаш аьлла. Кхано да веллачул тӀаьхьа араваьлла дӀавоьдуш волуш, оцу некъа тӀе нисвелла вежарех воккхаволуш. Вахана хьожур ма ву со хӀокху некъахь хӀун ду аьлла, и новкъа хӀоьттина дӀавоьдуш волуш, цунна дуьхьал ваьлла саьрмако хӀоьттина. КӀант, ахь хӀун до, хьо стенга воьду? Со-м цхьанхьа ца воьдура, тхан дас ша валале весет динера, хӀокхунах ма гӀолаш аьлла. Цо и хӀунда аьлла, и хьажа веанера со-м аьлла-кх. ХӀа, хьайн дас бохучух ца теша веана хьо? Ас гойтур ду хьуна кхузахь дерг. Илли аьлла, хьо сол ца толахь, ас бийр бу хьан болх. Хаьий хьуна илли ала аьлла, хаьттина саьрмако. ТӀаккха цо шена илли ала ца хаьа аьлча, кхап аьлла, дӀакхоьллина цо и. Да, саьрмик хӀун ю? Саьрмик гина хьуна берийн киншкаш тӀехь, мультфильм чохь цхьа боккха а болуш, цхьаболчун кхо корта а хуьлу, бакъ хуьлу цӀе етташ берг. А, дракони. ХӀаъ, хӀаъ, оьрсийн маттахь и дракон олу цух, нохчийн маттахь саьрмик боху, хӀинцачул тӀаьхьа хаийталахь хьайна. ТӀаккха вежарех шолгӀа волуш вахана-кх, оцу новкъахь хӀун ду хьожур ву ша аьлла. Цунна иштта дуьхьал баьлла саьрмако, илли ала шена ца хаьа аьлча, иза а кхаьллина дӀавахийтина. ТӀаккха вежарех кхоалгӀа ваша, уггаре жимах волу ваша вахана, шен вежарий цӀа баккха хьебелча, уьш лаа буй те аьлла, уьш лаха араваьлла. ДӀавоьдуш волуш иштта оцу саьрмикан тӀе нисвелла и. Шен вежаршка санна хӀокхунга а хаьттина-кх саьрмако. Илли аьлла, хьо шел ца толахь, ша бийр бу хьан болх, хаьий хьуна илли ала аьлла. ХӀокху кӀанта аьлла: илли-м Шелковскара бахархоша дика олу, ткъа Устрада-ГӀаларчара туьйра дика дуьйцу. Хьо реза балахь, ас хьуна туьйра дуьйцур ду-кх аьлла. Саьрмако аьлла: вай, туьйра-м шена жима болуш бен хезна а дацара, дийцахь шена туьйра аьлла, дехар дина-кх саьрмако. КӀанта аьлла: дуьйцур ду. Делахь дийца волавалале, цхьа барт бийр бу вайшимма. Дуьйцуш верг дийцина валлалц вовшийн юкъа а ца гӀерташ ладугӀур ду вайшимма аьлла. ТӀаккха юкъавертани, и юкъавертаниг эшна а лорур ву вайшимма аьлла, барт бина дийца волавелла кӀант. Стохка Ӏай хӀордан бинчу шан тӀехь говрийн рема яржош вара со. Беца хуьйшуш говрийн хи мала дезаш хилла. Дика деттарх и исс аьрша сом шан боха а ца белла, сайн карахь долчу дигарх цӀе латийра аса шабашо. Сан дика цӀе леташ Ӏуьрг доккхуш хи чу далар даг тӀехь йиш. ДӀа-схьа хьаьжча хи схьаэца хӀумма а ца хилла, катоьхна сайн коьрта куьг схьа а эттина, говрашна хи малийра аса. Кхано суьйре шелъяла йолаелча, сайн говрийн рема лаьллина мархаш тӀе хьала буьйсехь кхоьру со. ДӀакхаьчча со, коьрта тӀехь со титера яц-кх. ТӀаккха со хилча, гуттарчех юхавахча суна гира, сан титар чохь шен бен бина хи Ӏаш лекъ дара. Катоьхна и лекъ хьа а лаьцна, сайн коьрта диг тӀе а тиллина, вахана оцу лекъана тӀе хиира со. Цо вадийна мархаш тӀе хьала сайн говрийн реман юххе хьалавалийра со. ТӀаккха и лекъ дедийна, цо 700 дакъа а дина, со цунна жижиг цӀар тӀехь доццуш волуш: «Ой, цхьа декъала, цхьа хаза детта хьаэха доладелира-кх, хӀа?» Оцу деттана хьожа кхетта беана хьо бара бухахь хьалакхийсалуш, и детта бага нисдала гӀерташ, саьрмик хьалаиккхина-кх: «Мичахь бара со, мичахь бара со?» аьлла, товраш шаьш бина барт бицбелла. КӀант аьлла-кх: «Ваха», аьлла, велар оьккхийча, «Хьо ийши, хьо ийши, ахьа вайшимма товр бина барт бицби, схьало шен вежарий», аьлла-кх. Иштта маттана говза а хилла, шен дас бохург ца дина, шен ши ваша а волуш, цӀа веана кӀант. ЦӀа веача шен вежаршка цо бехк баьккхина. Иштта хуьлу шуна, кӀентий, дас бохург ца дича аьлла. Цул тӀаьхьа кхин ца бахана уьш оцу ширачу новкъа. Дас-нанас аьлларг динарг цкъа а нахалахь юьхьӀаьржа хӀуттур вац. Махкахой, дийцалаш, Ӏамаделаш туьйранаш, карлаяккхалаш вай фольклор, хӀунда аьлча и хӀокху берийн хьехам бу шуна.